käisime poes . ja issand , kus sa panid , et sügavkülm või ? jah , neid ütleksigi sügavkülmas . sellepärast , et siis need maitsevad nagu jäätis . Ahsoo , siuksed asjad nagu pudiksid või ? jaa . Fasti pudiksid . me varem maitsesime neid Niiumi . Need on ka šokolaad ja siis karamell . see on vist viiris või noh . see pakk on ise , kui palju see pakk siin kaalub ? 200 grammi ja 20 grammi saab proteiini . makrad on täpselt samad , mis nende niiedega , aga . näed , nüüd oleks . no 20 saab valku sellest topsist ja 9,2 süsivesikut ja 3 grammi rasva . mõlemad ma pillasin oma maha , nii et üks on kõik ju natuke . jah , kätid on siuksed vihaood nagu . ja lusikas on kaasas . ma vaatasin , et kõik söövad neid paastjoomi ja mina ei ole proovinud neid , mis peaks ostma . sest et Pitshopis ma ei käi ja neid paastjoome oleks võinud ainult Pitshopis saada , aga ma avastasin , et neil on Prismas ka . vot nii . nii , šokolaadijoma , kuidas tundub ? Degustaator Kati , vedeline  see on pudik , see ei ole mingi . jaa , ja sellepärast ma panin ka sügavkülma , et nad olid lihtsalt täiesti nagu vesi loksusid selle topsi sees . no minu arust nad ei ole sügavkülmas , poes . ei , poes ei olegi , aga lihtsalt see on nagu nipp . aa , nipp . jah . ei tea , hästi teiseks maitse minu arust . issand , kui jube . äkki see on no selle . nii omaga ei anna ikka võrrelda . enne testisime seda WC värskendatud , äkki selle maitse on meil suus alles . ei ole , võib-olla ma seda nii , et söön mingisugune vahepeal ikka . siis kui ma raha peale . ühesõnaga , kui te meeldivad võltsdissid , siis meeldivad teile võib-olla ka võlts maitsega pudingud . no aga see nii ja šokolaadi oma on nagu ülihea , aga selle kohta ma niimoodi võrrelda . ma ei tea , siin ikka seda süsivesikut ja suhkru või neid liiga palju on  kogupiimas on ka enam-vähem saab . see on ühe paki kohta 90 grammi . jah . ja . Need jogurtid , mis sa sööd äkki , ma arvan , et see on sama palju . ja . kui söö neid . mida sa täna sõid siis autos ? ja see on mis asi , karamell ? Iiris . Iiris . ma ei tea , mingi maitse nagu kumab , et oo , kuule , see on äkki karamell või midagi  aga noh , tõesti , ma ei tea , mingi konkurente maha , aga see on nagu . ei avalda muljet , et minu jaoks need makrad ei ole siin mingi püha piibel minu jaoks , et . ma sööks seda siit ideed küll , aga . aga maitse on küll mingi sihuke asi , et ma ei tahaks seda siit ideed ka . aga muidugi maitsed on erinevad , vaata . aga kui me teeme niimoodi , võtame  karamelli ja paneme šokolaadi juurde . see Iirise oma mulle väga meeldib . ma ei tea , mul on siukest , hästi palju siukest teislikku maitset ei ole osatud nagu paika panna , minu arust on paremaid firmasid , aga . muidugi super fitness , kes te kõik siin vaatate ja tahate über vormis olla , siis muidugi proteiinipuding , mis saab olla veel parem . oma unistuste täitmiseks , isegi kui te sööte seda ja see rannavorm ei tule . Pole hullu , sest rannailm on niikuinii ei ole . aga okei , oli tore , et vaatasite . kui teil on omad tooted , oma firma , saatke meile , me testime . ma tahaks hullult neid uusi proteiinijätsid ka maitsta . Marle kiitis neid väga ja Helenin vist kiitis ka . ja , aga lihtsalt ma ei ole neile pihta saanud , mu kesklinna sattun nii harva , et need pidi vist kaubamajas olema , et . aga ma kaubamajja  no ühesõnaga millalgi peab siis minema nende pärast , et . et siis kindlasti proovime neid ka . ma ei tea , minu jaoks need nii-öelda Oti pildiga need kohupiimapudingud või need kohupiimapudingud . valgupudingud on minu arust natuke paremad . aga lihtsalt maitse põhjal ma isegi viisin makradesse süüvida , sest minu jaoks on kõik ju shit food , vabandust . Train hard , pump-pump , teiega pump-pump  noh , vähemalt üritab .